Wih, lihat teman-teman, banyak sekali mainan. Wadidaw. Wah, coba kita lihat mainan apa. Widih, mainan berlumpur. Wadidaw, lumpurnya warna hijau ya teman-teman. Wah, ini ada keranjang. Ayo kita kumpulkan, lalu kita bersihkan ya teman-teman. Berlumpur sekali ya. Wih, sangat berlumpur. Wow. Wih, Oke teman-teman, ini yang terakhir. Ayo kita cari air bersih. Let's go. Oke teman-teman, di sini sudah ada air bersih. Widih, sangat bersih airnya. Wah, ini mainan apa ya teman-teman? Wih, lihat, ini truk pasir. Wih, lihat, ini mobil ambulan. Wih, lihat, ini truk molen. Mantap. Wih, lihat, ini pesawat terbang. Wow, keren sekali. Wih, lihat, ini mobil truk membawa mobil. Wow, lihat, ini kereta api Thomas. Mantap. Wih, lihat, ini mobil balap. Wih, mantap. Wah, lihat, ini palutor. Mantul. Wow, ini topeng Iron Man. Widih, keren sekali. Widih, lihat, ini truk sampah.
Wow, ini mobil polisi. Wah, keren sekali. Wah, ini mobil damkar. Mobil pemadam kebakaran ya teman-teman. Wih, lihat ini tank baja. Mantap. Wih, lihat ini mobil bus. Bus Telolet ya teman-teman. Wow, lihat ini truk pasir. Wih, keren sekali. Wah, lihat ini beko Excavator. Wow, lihat ini bulldozer. Wih, lihat ini traktor bajak sawah. Wow, keren sekali. Wih, lihat ini truk monster. Wow, keren sekali ya. Wah, ini yang terakhir teman-teman. Widih, lihat ini truk tangki. Wow, keren sekali ya. Mainannya sudah terisi semua ya teman-teman. Sudah sampai di sini dulu ya. Jangan lupa like dan subscribe ya teman-teman. Bye bye.